Bonjour les économistes, bienvenue sur l'économie au lycée. معكم Madame Eco, professeur d'économie et de gestion. بغيت في هاد لا فيديو ان شاء الله بحول الله نخدم معكم لا كوريكسيون ديال ليكزامان 2020 ديال l'économie générale الخاص بالسيونس ايكو العلوم الاقتصاديه. في لي 3 dernières فيديو راني خدمت لا كوريكسيون مع جي سي ودابا النوبه ديال الناس ديال ليكونومي. ديزولي بور لو روتار، مي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بحول الله كاع الناس اللي دازو استدراكيه ان شاء الله دوزو مزيان. انا كنعتبرها فرصه تانية انه تجيبوا فرصه باش تجيبوا نقطه حسن. peut-être كون جبتوا العاديه غادي تجيبوها بواحد 10 كالك، مي دابا عندكم لا شانس ولا بوسيبيليتي ان شاء الله انكم تجيبوا الباك ديالكم بنقطه اللي تكون حسن. il suffit de travailler. voilà, alors directement et sans tarder نبداو la correction. نمشيو لانكس نيميرو 1. alors باش ما نضيعش الوقت غادي دابا لاحظوا ديجا كاينين 8 ديال لي بروبوزيسيون، كل وحده فيها 4. انا باش ما نطولش عليكم واصلا لا كوريكسيون غادي نديرها لكم سور على الاقل 2 ولا 3 فيديو. غادي نمشي معكم نشوفوا السؤال ونعطيكم ديريكتومون لا بون ريبونس ونشرحها لكم داكوغ باش ما نضيعوش الوقت. alors première proposition, la condition de la fluidité sur le marché de concurrence pure et parfaite signifie que كنرجعوا ديما بعقلنا لا استراتيجي راني قلتها لكم، كنمشيو بعقلنا لو كور. لو كور شنو قال لنا بان لا كونديسيون دو فلويديتي هذا شرط من الشروط الاساسيه في لا كونكورونس بور اي بارفيت. خاص تكون لا فلويديتي، يعني ما خاصش يكونوا لي باريير، اي نوع من انواع لي باريير، سواء تكون ريغلومونتير ولا فينانسيير ولا كيما كانت ما تكون. دونك لي باريير ما كاينينش. لي زونتربريز لي انفستيسور ساهل عليهم يدخلوا لان مارشي ولا يخرجوا من هذاك لو مارشي. دونك من غادي نمشيو نقراو لي بروبوزيسيون اللي عطينا. غادي نلقاو في لا 3e les barrières à l'entrée et à la sortie du marché sont totalement supprimées. ما كايناش limité multiple ولا maintenu، non, totalement supprimé هي اللي صحيحه. Deuxième proposition, l'équilibre du producteur, c'est-à-dire la quantité optimale du producteur sur le marché de concurrence pure et parfaite, est atteinte si. ملي كنقولوا l'équilibre du producteur يعني la quantité optimale، شنو هي la meilleure quantité، d'accord، اللي خاص هاد السيد هاد لو برودكتور هاد الانفستيسور يصنعها. علاش كنقلبوا عليها؟ لانها هي اللي غتعطيه لو بروفي ماكس باش يربح لو ماكسيموم. ها شحال خاصو ينتج، ماشي اكثر ماشي اقل. الوغ في لا كونكورونس بور بارفيت هاد لا كونديسيون كتحقق في شرط واحد، هو ليكواسيون ديال لو بري دو مارشي تساوي لو كو مارجينال. صافي، ملي كيكون لو بري دو مارشي كيساوي لو كو مارجينال، هذيك هي لا كونتيتي، تما كاينه لا كونتيتي اوبتيمال اللي غادي تعطينا لو بروفي ماكس. D'accord, sachant que, entre parenthèses, nous sommes sur le marché de concurrence pure et parfaite ou faqat sur ce marché qui coule le prix, qui s'aoui la recette moyenne, qui s'aoui la recette marginale. D'accord. Alors, nous allons les propositions. غادي نلقاوها في la 3e. Le coût marginal est égal au prix du marché. واضحه وباينه. غادي درت لكم une vidéo خاصه غير على هاد الشيء، على هاد لا بارتي هادي من لو كور وهاد لي كو وداكشي. دونك s'il vous plaît رجعوا لها وضبطوا المسائل ديالكم هنايا. Troisième proposition, l'inflation forte favorise les débiteurs, c'est-à-dire les emprunteurs, dans une opération de crédit car ملي كتكون l'inflation forte, c'est-à-dire les prix كلشي les prix طالعين، الفلوس كتولي القيمه ديالها قليله، خاصك بزاف ديال الفلوس باش تشري شي حاجه قلال. داكوغ. دونك مثلا نعطي ليكزامبل ديما مثلا ب 100 درهم، عندك 100 درهم الا ما كانتش لانفلاسيون زعما كثيره ولا ما كايناش لانفلاسيون كتشري ديك 100 درهم بزاف ديال الحوايج. وإلا كانت لانفلاسيون يعني كلشي لي بري زايدين، هذيك 100 درهم راه كتخرجها معك غير الحانوت ولا ما كترد منها حتى حاجه. دونك القيمه ديال الفلوس كتنقص. انت ملي كتبدا ترجع انت توي هنايا في هذا لو كال اللي قالوا ان ديبيتور سيتادير ان امبرونتور، انت كتبقى ترجع لا بنك لا ميم سوم. داكوغ. وهذيك لا ميم سوم بالنسبه لا بنك راه القيمه ديالها قليله لاننا اوني اون بيريود دانفلاسيون. الوغ نقدروا نزيدو نشرحوه هنا اكثر ولكن بركه. دونك بحال في لانفلاسيون بحال انت كتخلص قل لو بوا
de la dette s'allège كيخفف عليك هذاك الثقل ديال c'est vrai que tu paies la même chose ولكن راه نورمالمون راه بحال نقدروا نقولوا بان نورمالمون بحال خاصك تخلص اكثر. Voilà. Alors ندوزو لا 4e la stagflation désigne نرجعوا لو كور. شنو هي stagflation؟ c'est la situation ديال لو مارشي شنو كيكون فيها ديال اون ايكونومي شنو كيكون فيها la stagnation ديال la production يعني ديال la croissance ça ne rien ne bouge. d'accord عندنا la croissance ميته مع شنو كيكون معاها كتكون معاها l'inflation élevée وكيكون معاها le chômage élevé. d'accord alors ملي غادي نقراو les propositions غادي نلقاو la 4e la coexistence d'un taux d'inflation élevé et d'un taux de chômage élevé. هي اصلا سميتها stagflation la stagnation ديال la production مع l'inflation و bien sûr ملي كتكون عندنا la croissance قليله ولا ميته راه كيكون عندنا le chômage طالع. دونك هذه هي la stagflation. نمشيو ل 5. le MASI est un indice mesurant l'évolution des cours de tout. نرجعوا لو كور قبل ما نقراو هادشي اللي كيكتبوا لنا هما حنا كنرجعوا لو كور. لو مازي شنو هو؟ سي ان انديس دو كابيتاليزاسيون في لا بورس دو كازابلانكا اللي كيعطينا اون ايدي على لا كابيتاليزاسيون ديال toutes les valeurs mobilières ou tous les titres de type action. d'accord donc ملي غادي نجيو نقراو les propositions الاولى فيها les titres cotés à la bourse. donc je répète le MASI est un indice mesurant l'évolution des cours de tous les titres cotés à la bourse de Casablanca. bien sûr normalement كان خصهم يزيدوا لكم هذيك du type action mais bon alors والاخرين باينين لان الثانيه قالوا لكم les plus liquides. الثالثه قالوا لكم فيها les entreprises ayant les 10 plus grandes capitalisations là les titres les moins dynamiques là donc باينه c'est la première. ensuite le taux de chômage exprime taux de chômage كي كنديروا نحسبوه هنا ترجعوا لو كور غترجعوا لا فورمول هما لي شومور. d'accord هاد لي شومور فين كاينين راه كاينين في لا بوبولاسيون اكتيف. d'accord علاش على لا بوبولاسيون اكتيف كامله. الوغ ملي غنقراو هنا غنلقاو في الاولى عاوتاني سي لا بار دي شومور دو لا بوبولاسيون اكتيف توتال. فوالا الوغ الثانيه فيها اكتيف اوكوبي ما صالحالناش الثالثه فيها ان اوكوبي ما صالحاش الرابعه فيها لي شومور على لا بوبولاسيون توتال بيان سور ماشي هي هذيك. دونك الاولى راها واضحه وباينه. 7 l'inflation sous-jacente exprime la hausse du. نرجعوا لو كور ملي كنقولوا définition ديال l'inflation sous-jacente c'est une inflation qui prend en compte ou en considération tous les produits sauf les produits à prix volatile ou les produits اللي عندهم le prix ديالهم تدخل فيه الدوله soit administré c'est-à-dire محدده الدوله ولا subventionné c'est-à-dire مدعمه الدوله tout simplement. غادي نقراو les données. alors الاولى فيها les produits alimentaires bien sûr non. الثانيه فيها les produits non alimentaires حتى هي ماشي صحيحه. الثالثه le niveau général des prix sans prendre en compte les produits à prix volatile et ceux à prix réglementé c'est-à-dire دخل فيهم الدوله هذه هي اللي صحيحه. والاخرى les prix à la production non c'est pas ça. 8e proposition l'indice de Pache prix exprime. alors نرجعوا دابا لا فورمول ديال باش بري حتى هي درت لكم فيديو فيها هادشي ديال لانفلاسيون وهضرت فيها على هاد باش ولا سبيرس. alors باش شنو كيكون عندنا فيه بجوج بيهم دونك لي زانديس كنديروا سيغما الفوق سيغما لتحت وكنشوفوا باش شنو اللي مطلوب لنا بري باش بري دونك كنكتبوا بري ونضربوا في لا كونتيتي ولتحت نكتبوا بري ونضربوا في لا كونتيتي. لي زانديس بجوج كيبداو باش كيبداو بواحد بلاني جديده دونك بي 1 يعني لو بري ديال لاني كورونت مضروب في اش باش فيه 1 واحد زيرو كيكون لتحت في القنيت. داكوغ دونك هذه هي الطريقه ديالنا باش كنقول زعما الدراري يحفظوه. alors ce sont les prix actuels fois les quantités actuelles sur le prix de l'année de base fois la quantité actuelle. alors ملي غادي نجيو نقراو هنا بيان سور كلشي fois 100 غادي نلقاو هنا غادي نقراهم لكم كاملين l'évolution des prix de l'année courante
pondéré par les quantités de l'année de base. Là c'est faux. لأن الفوق كيكون عندنا P1 fois Q0. Ensuite, عندنا l'évolution des prix de l'année courante pondérée par les quantités de l'année courante. وهنا c'est juste. D'accord, لانه هادشي اللي قلنا عندنا في لا فورمول بهذه الطريقه كيتحسب باش بري. داكوغ باش بري. واصلا الفرق ما بين باش ولا سبيرز سي كو لا سبيرز كي يخدم بلوتو اكثر بلاني دو باز. داكوغ لان كيكون عندنا 1 وشي الاخر دي زيرو. و باغ كونطخ باش كيخدم بال1 بزاف وال1 هي لاني اكطويل. Alors voilà pour cette première annexe. Tchallah fikoum, 8 propositions. Alors نمشيو la deuxième. La deuxième annexe غادي تكون مرتبطة لنا بلو document 1. Document 1, le marché mondial du gaz naturel bouleversé par la chute des prix. Alors, je vais vous les questions. Caractériser le marché mondial du gaz naturel selon ses composantes. Une caractéristique par composante. L'offre, la demande ou le prix. Montrer si la loi de l'offre et de la demande est vérifiée. Ou identifier en justifiant le régime. وعاد من بعد طالبيننا واحد بريسيزي وفيريفي نرجعوا لهم. دونك هاد ثلاثه نقدروا لا صراحه حتى هاد بريسيزي alors deux effets de la baisse des prix du gaz naturel sur les entreprises هذه راه نورمالمون من عندنا من راسنا. وفيريفي هذه اللي نقدروا نتايا نلقاوها في الدوكيومون. فيريفي لا كونديسيون دو فلويديتي c'est-à-dire la libre entrée et sortie اللي عاد دابا شفناها في l'annexe 1 sur le marché واش كاينه ولا ما كايناش. دونك نرجعوا ونشوفوا. Les cours du gaz naturel ont fortement reculé en 2019. صافي ها الاولى le prix. les prix هما les cours ont fortement reculé. Le prix. Ensuite, cette chute s'explique par la conjonction d'une offre plus abondante que prévu. L'offre, elle est abondante. Et d'une demande en croissance moins forte qu'en 2018. La demande راها طالعه ولكن ناقصه par rapport ل 2018. انا بالنسبه لي صافي الجواب ديال السؤال الاول كاين في هذه الجمله هذه. alors نرجعوا للطابلو. L'offre est abondante, la demande est en croissance mais elle est moins forte qu'en 2018, où les cours du gaz naturel ont fortement chuté. Voilà. Alors, wesh la loi de l'offre et de la demande est justifiée et vérifiée. Bien sûr qu'elle est vérifiée غير من هادشي اللي قلنا دابا. علاش؟ لأن عندنا l'offre كتيرة généralement إلا كانت l'offre كتيرة les prix chutent. D'accord? Donc, عندنا هنا l'offre كتيرة, عندنا la demande, elle est un peu en recul, d'accord? وعندنا les prix qui ont chuté, donc la loi est vérifiée. Voilà, la loi de l'offre et de la demande sur ce marché est vérifiée sur ce marché puisque la chute des cours s'explique par une offre abondante face à une demande qui croît moins fortement. Alors, Brina d'abord le régime du marché, nous la lecture. En effet, la mise en route de nouvelles capacités de production et un projet de gaz naturel liquéfié en Sibérie russe ont accéléré la baisse des prix. Dans le même temps, donc هنايا عاوتاني نقدروا ناخذوا معلومه هنا على l'offre انه nouvelle capacité de production داكشي. Les exportations du gaz russe vers l'Europe ne cessent de progresser. Face à cette offre, les conséquences de la chute des prix sont nombreuses. Pardon, j'ai sauté une ligne. Face à cette offre abondante, offre abondante, la demande a donné des signes de faiblesse. Il y a une autre caractéristique de la demande, bien qu'elle reste en hausse. Les conséquences de la chute des prix sont nombreuses. La plus évidente, c'est la baisse des prix pour les consommateurs et les industriels. Alors malheureusement, la baisse des prix pour les consommateurs et les clients industriels, قاعد تلام تجاوبوا عليها في هذا السؤال اللي باقي لنا اللي جاي مورا لو ريجيم. alors que هذيك بريسيزي راح يحددوا لكم بالضبط
شكون اللي concerné غنرجع لها من بعد. Par ailleurs, le marché du gaz naturel mondial dont les conditions d'accès sont très difficiles, nécessitant de lourds investissements, reste très concentré. Alors, c'est un marché dont les conditions d'accès sont très difficiles. C'est l'INA. Iden, la condition de fluidité n'est pas vérifiée. علاش les conditions باش ندخلوا لهذا المارشي صعاب؟ علاش حيت كنحتاجوا de forts ou de lourds investissements. ها هو الجواب على هذا السؤال هذا اللي هو vérifier la condition. La condition de fluidité n'est pas vérifiée sur le marché du gaz naturel mondial car la libre entrée et sortie n'est pas vérifiée. Les conditions d'accès au marché sont très difficiles. Voilà. نشوفوا نكملوا pour le régime. Alors ce marché reste très concentré puisque 10 premiers producteurs réalisent environ 70% de la production mondiale. Donc عندكم les 10 premiers producteurs تيحققوا 70% من la production mondiale. إذن هذا c'est un marché qui est concentré entre les mains ديال واحد العدد قليل ديال les offreurs. بزاف الناس انا ما فهمتش علاش ملي كنت كنصحح كنلقى كاتبين سي ان مارشي دو مونوبول ان سول ما عرفت كيفاش سماوها ان سول برودكتور مونديال ولا خداو لي زيكسبورطاسيون روس ولا لا راه قال لكم الدوكيومون لي 10 بروميير برودكتور مي كوميم. D'accord, donc les 10 premiers producteurs, IDEN c'est un marché d'oligopole. Alors je continue la phrase, la correction. Le Maroc demeure largement dépendant des importations en gaz naturel, ce qui impacte son économie. En effet, sa production est bien inférieure à la consommation intérieure. Donc حنا ما عندناش الغاز قليل donc automatiquement كنضطروا اننا نستوردوه من الخارج. Oui, donc le régime جاوبنا, le régime de ce marché est oligopole car le marché est dominé par un nombre réduit d'offreurs producteurs face à un grand nombre de demandeurs. ولا نديروا هاد la phrase اللي فيها les 10 premiers producteurs réalisent environ 70% de la production mondiale. La question الاخرى جاوبنا عليها بقات لنا هاد D. Préciser deux effets positifs éventuels, c'est-à-dire possibles. وهنا راه قالوا لكم deux effets ou كيفاش دايرين positifs de la hausse des prix du gaz naturel sur les entreprises marocaines non subventionnées pour ce produit. Alors منين une entreprise اللي ما كتلقاش دعم ديال الدولة واللي مضطرة تستورد هاد لو غاز من الخارج غادي تلقى بان لي بري دو غاز او نيفو مونديال ان شوتي اون بيسي. شنو غادي تستافد هاد لونتربريز؟ كما قلت لكم الاغلبيه ديال التلامذ في الوراق داروا لي كليون لي اندستريال ما عرفتش داكشي الوغ كو السؤال راه ما كانش غولفي دو تكست ردوا البال مع لو فيرب. السؤال قال لينا sur les entreprises اللي ما عندهمش هذا السubvention بالنسبه للغاز. Alors, premièrement, هذاك الغاز كيستعملوه في لا برودكسيون بما انه رخاص يعني la réduction ولا la baisse des coûts de production des entreprises marocaines. هالاولى منين غادي ينقصوا لهم les coûts de production les produits ديالهم غادي يوليو plus compétitifs en termes de prix. Donc ils vont gagner en compétitivité prix. هي améliorer leur compétitivité prix. On peut dire aussi renforcer leur part de marché intérieur ou étranger. les coûts de production غينقصوا يقدروا كاريمون هما ينقصوا من لي بري دونك يقدروا يستقطبوا plus de clients ولا كاع كاريمون يدخلوا d'autres marchés. Ensuite améliorer leur marge bénéficiaire. نفس الا بقاو هما في لو ميم بري نفس لو برودوي تيبيعوه بنفس لو بري alors que هو تقام عليهم moins cher. D'accord, donc غادي يربحوا كتر. Voilà, donc هذه هي la réponse ديال هاد la question. Alors déjà تقريبا 20 minutes وحنا يلاه درنا l'annexe 1 et 2. Donc بارك عليكم pour cette vidéo. La prochaine نزيدو فيها une deuxième partie إن شاء الله. Merci pour votre attention et à la prochaine.